गिरितटी सुप्तमुद्बोध्य कृष्णम् पारार्थ्यं स्वं श्रुतिशतशिरःसिद्धमध्यापयन्ति स्वोच्छिष्टायां स्रजिनिगलितं या बलात्कृत्य भुङ्क्ते गोदा तस्यै नमैदमिदं भूय एवास्तु भूयः अन्नवयल पुदुवै आण्डाळ அரங்கற்கு. Sri Andal Nachiyar was born in the village Puduvai, now called as Srivilliputtur, where the beautiful swans, Annapakshi, flock in the ponds amongst the vast green paddy fields, Annavayal, which are dedicated to Lord Sri Ranganathar. பன்னு திருப்பாவை பல்பதியம் இன்னிசையால் பாடிக் கொடுத்தாள் நற்பாமாலை. Many stanzas of poetic verses called Tiruppavai, Sri Andal Nachiyar created and dedicated as a beautiful garland of songs. பூமாலை சூடிக் கொடுத்தாளை சொல்லு. With love, she wore the beautiful flower garlands first before offering them to the Lord. Let us sing her glory. சூடிக் கொடுத்த சுடற்கொடியே தொல்பாவை. You wore the garland and sent it to the Lord with love as his bride. O brilliant slender beauty, you worshipped the Puranic Pavai. பாடி அருளவல்ல பல்வளையாய். And followed the legendary Nombu, O maiden of graceful bangles, who could sing and bless us to follow your path. நாடி நீ வேங்கடவர்க்கென்னை விதியென்ற To marry Lord Venkatavar as a way of bhakti. இம்மாற்றம் நாம் கடவா வண்ணமே நல்கு. Bless us also to reach your level of devotion. இம்மாற்றம் நாம்